Muoz-doic zien hnamv, yie mbuo gengh zien hneiv duqv bun muoz-doic yiem leiz zingh gorngv mienh waac m'ndaaih faaux tengx jiex ninh lui sengv. Muoz muoz-doic deix mbuo zipv mangc leiz zingh. Muoz-doic aac, yiem buonv longc qaqv zoux sic jaiv jomc, goiv diuv mienh maanh nyei seix zaangc, yiem camv jiex ga'nyiec buonc koix zuangx guonv nyuc siang-ndiangx-zuangx duqv benx biouv gengh deix hangx. Se maaih gaax mbuonx zungv ginx sin gaaix hnangv ndiangx nyanc biouv yiem deic-bung, khai hnangv buonc leiz daaih phát triển kinh tế, doix longc cơ sở kỹ thuật daaih bouh hangx giá trị sản phẩm nông sản yiem deic-bung. Naaiv buonc ndeic mbaeqv 5 hnyangx fih ndaangc zuangx ga'maeqc, yietc hnyangx siou duqv juqv jiuc nyaanh ganh. Wuonx yiem naaiv buonc ndau, hinv gorqv tiuv zuangx biouv hnyangx daaih waan, benx biouv gengh deix gauh hangx camv nzunc. Biouv hnyangx duqv mienh maanh yiem deic-bung deix hangx se saan fingx maanc tanh siec, mv gunv fih ndaangc dorh nzangc diqc nzouh, zungv hnangv maaih camv mienh maanh yiem naaiv deic-bung, mv hnamv taux naaiv nyungc maaih giá trị hangx. Fih ndaangc kungx juangc i jiex jung daaih nyanc biouv ganh, mv gaengh hiuv duqv fiou. Yie mbuo zungv mungh oix koi jangv juangc ndiangx nyanc biouv daaih maaih siou nzuonx. Juangc ndiangx nyanc biouv yiem deic-bung, mienh maanh yiem deic-bung deix hangx yiem Simagaywin, zingh dorng gunv zoux gunv zoux benx biouv hangx, jauv maaih domh eix leiz wuonx naaiv buonc ndau. Mv gunv ih zanc juangc benx hangx huox áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật, weic hnangv naaic chất lượng giá trị ndiangx nyanc biouv yiem Simagaywin duqv bouh hangx. Khi là nó trồng và vẫn trồng là không trắng xóa, là không có cỏ, là không mùa này là Juangc naaiv mv fiou longx mbaeqv mv cuotv biouv, fiou longx cingx maaih biouv nyanc, ih hnyangx zungv maaih biouv duqv siou nzuonx. Weic duqv mangc taux phát triển mbaeqv buonc ndau juangc ndiangx nyanc biouv yiem deic-bung Simagaywin phát triển hangx, dangv 150 haa yiem 2016 hnyangx taux 2018 hnyangx, buonc ndau juangc ndiangx nyanc biouv yiem Win faaux taux 300 haa. Taux 2019 hnyangx, Simagaywin mv maaih jauv-zung koi jangv ndau juangc. Mangc taux buonc benx biouv longx, gorqv nyungc ndiangx juangc bouh hangx sản lượng, chất lượng sản phẩm. Zoux duqv naaiv mục tiêu, gorqv deic-bung dingc dengx chuonc zunv giải quyết gorqv buonc kouv yiem zoux nyanc zoux hopv. Da'yietv mbaeqv trình độ zoux nyanc, mienh maanh juangc gorqv nyungc ndiangx juangc. Ga'hlen naaiv, ngành nông nghiệp zungv longc qaqv jauv jienv gorqv đơn vị, doanh nghiệp daaih maaih cuotv gorqv sản phẩm ổn định. Ngay từ đầu năm thì huyện cũng đã tổ chức 13 lớp tập huấn về cái phương pháp cải tạo. Dangv hnyangx dauh, Win koi zoux 13 lớp tập huấn nzuonx bung hungx, goiv tiuv gaeqv fiou ndiangx nyanc biouv bun gorqv huov mienh, paaiv bun gorqv nyungc hnangv njiuv, zoux jangx jiemc mô hình fuqv wuom-ndiemv taux biei siec yiem Win hnangv Lungh Sui, Lư Thần, Quan Thần Sán, Châu Màn Thần. Các bốn xã trong huyện, đó là xã Lùng Sui, Lư Thần, Quan Thần Sán và Màn Thần. Yiem naaiv deix jiex hnoi, lungh hnyangx, biouv hnyangx leiz yiem Simagaywin cuotv biangh cuotv biouv bun gorqv baeqc fingx gorx-sien jaiv jomc, zoux faaux duqv butv zoih yiem deic-bung, maaih camv diuh kouv. Muoz-doic zien hnamv, zoux ganh deic-bung nyei buonc leiz, bouh hangx siou nzuonx, douc gong zoux bun camv laanh mienh yiem deic-bung, dorh dangh daaih meih, yietc fuqv-niv Iu-Mienh yiem da'fingx siec Sa'baa-Win, weic zoux gorqv mô hình benx biouv baeqv zuqc longc qaqv, liepc benx hợp tác xã Iu-Mienh daaih bouh hangx seix zaangc, phát triển kinh tế jauv zoux benx yietc mô hình duqv benx biouv yiem deic-bung. Dorh faanh daaih meih nyei hợp tác xã Iu-Mienh mbaeqv maaih 130 laanh mienh, dingh dengh zuangx goux mangc jauv-baav weic yiem Sa'baa, 140 laanh mienh mbaeqv fuqv-niv jauv hợp tác xã maaih thành viên camv da'yietv loz-hei saengv fun taux ih zanc. Hitv bieqc hợp tác xã fuqv-niv maaih camv diuh leiz ka'lengc. Yiem naaic buonc maaih gorqv nyungc ndie bun hợp tác xã, hitv bieqc hợp tác xã ganh zuangx ndie, goux mangc jauv-baav weic mbaeqv maaih cuotv hợp tác xã siou maaiz gauh hangx doic jaax hei horngc dangv i taux 30 nyaanh nyei jaan. Hitv baav weic duqv gemh camv nyungc ndie duqv fuqv-niv dorh nzuonx zuangx goux mangc yiem ganh nyei gemh, duqv paaiv gunv siouv jauv-baav weic. Weic naaic gaeqv zoux naaic hợp tác xã Iu-Mienh jangx 10 haa gemh dingh dengh duqv baav weic longc cung cấp nguyên liệu gauh camv bun hợp tác xã gorqv nyungc sản phẩm hnangv wuom nzaaux sin, wuom nzaaux zaux fai xà phòng ndie. Yiem 2016 hnyangx, hợp tác xã Iu-Mienh liouh ziangh hoc bun buonc zoux gorqv nyungc sản phẩm duqv tiêu chuẩn hangx. Hitv naaiv bánh xà phòng mv maux cuotv mbiauz camv ndaangc, yiem 2017 hnyangx daauh. Sản phẩm xà phòng ndie maaih thương hiệu Tuệ Mẩy, gengh zien duqv zoux yiem cơ sở zoux gan truyền thống yiem da'fin-sie. Baaix Lienh zoux benx bánh xà phòng thảo dược Tuệ Mẩy, duqv genv daaih chấm điểm cấp sao oix gormv cấp saengv. Sản phẩm xà phòng ndie maaih gorn cuotv mengh, mv maaih haaix nyungc longc taux công nghiệp. Hei da'yietv mbaeqv zoux bánh xà phòng nằm, zuqc maaih ziangh hoc nguyên liệu duqv doqc bieqc kai doqc benx bánh xà phòng. Mv gunv hnangv zoux nằm siepv mbaeqv dorh bieqc hietv tủ lạnh, bánh xà phòng youz siepv. Weic naaiv mbaeqv dorh meih zoux nằm tự nhiên, sản phẩm duqv zoux ziangx doqc njiec kai hietv njiec yietc muonz ziepc dimv zong duqv mbaeqv longc hietv dorngx laangh mbaeqv longc gauh lauh. Hợp tác xã naaiv ih zanc lorz tim kế toán bieqc gunv siouv hoạch toán kinh tế daaih hợp tác xã zoux sic orn dingc. Zoux hnangv haaix daaih siouv wuonv jauv phát triển Iu-Mienh nyei ndie, nzauh sin douc buoz-leih bun phụ nữ yiem deic-bung maaih gong zoux orn dingc, mv zuqc kouv mingh gan kaeqv du lịch maaih ga'naaiv. Aav loqc maaih buonc kouv doic dorh dangc da'meih yiem da'jaaih laangz da'fin-sie Sapa Win dangv buonc mongh oix, benv haaix 2015 hnyangx, doic hiuv duqv cing dangv yietc gauh faix gaeqv ndie nzauh sin. Dorh meih zungv cuotv zuangx liepc benx hợp tác xã Iu-Mienh yiem da'fin, chuyên siou maaiz jauv chế biến cốt nhiều sản phẩm ndie nzauh sin, jauv ndie youh. Ga'nyiec buonc fu-sux kaeqv du lịch yiem deic-bung aengx duqv zoux hietv wuov leiz hoc maaih cuotv camv hei horngc hnangv Hà Nội, chính phủ Hồ Chí Minh. Thấy bà con cứ đi theo khách ấy, khách du lịch xong là không có ổn định. Yie buatc muoz-doic mingh jauv kaeqv du lịch maaih ga'naaiv mbaeqv kouv haic, gong zoux mv orn dingc. Mbaeqv yie quyết định zoux naaiv mô hình, maaih camv diuh kouv mv gunv hnamv mingh hnamv daaih. Yie haiz Iu-Mienh nyei leiz dorh cuotv triều đình mv maaih haaix nyungc, mbaeqv yie quyết định zoux hnangv naaic. Yiem caam cuotv liepc benx hợp tác xã, bài toán dần nyaanh gorn, nguyên liệu, jauv douc gorn cuotv bun sản phẩm zungv yietc diuc kouv doic dorh dangc da'meih, weic fih ndaangc dorh naaiv huov mienh kungx zoux saeng-eix faix fu-sux kaeqv taux yiem jauv longc sản phẩm nzaaux dorh nyei ndie. Mv gunv weic hiuv duqv hei horngc jauv jiex gaeqv zoux khoa học, camv diuc kouv zungv duqv dorh dangc da'meih yietc lamh yietc gaeqv nqoi, doic faix ziepc diuc nyaanh gorn duqv borng tengx dangv gaav ngân hàng chính sách win. Dorh meih maaiz thiết bị daaih liouh siou sản phẩm fu-sux zoux nyanc zoux hopv. Ganh bung maaih nguyên liệu gauh phù hợp bun hợp tác xã, ga'hlen buonc njaaux hội viên longc jien gauh gu'nyuoz ndie. Dorh meih aengx cun fienx phụ nữ zuangx ndie, jauv koi jangv buonc ndau zuangx gu'nyuoz ndie yiem wuov gemh, nzaaux gỗ lam, kim ngân. Jauv jienv naaic mbaeqv zoux sic ký kết jauv jienv quốc gia Hoàng Liên Hùng yiem quốc xã, San Xá Hồ, Tà Văn, Lao Chải, Bản Hồ, daan baav nguyên liệu bun zoux nyanc zoux hopv. Dorh zungv da'yietv mangc taux cun mbuo sản phẩm taux hei horngc yiem gu'nyuoz saengv jauv yiem ga'nyiec saengv. Lungh hnyangx dorh dangc da'meih nyei hợp tác xã siou maaiz duqv 100000 tấn ndie norm jauv sản xuất, maaih cuotv hei horngc duqv 15000 litv wuom nzaaux sin, 45000 litv youh. Doic jaax siou maaiz mbaeqv biei taux 5000 nyaanh yietc jaa norm maengh. Jaax maaih cuotv sản phẩm mbaeqv 150000 nyaanh yietc litv wuom nzaaux sin, jauv 4,5 juqc nyaanh yietc litv youh juqc nzuqc. Naaic buonc leiz maaih siou nzuonx orn dingc bun guoqv huov mienh. Dangv naaic buonc leiz hợp tác xã duqv hunv gunv zoux gunv camv gorqv hội viên bieqc jiex jienv zoux sic. Hnangv yiem daauh caam cuotv liepc benx kungx maaih sieqv hội viên yiem ih zanc mbaeqv maaih buonc taux 120 hội viên. Yiem naaic maaih camv hội viên yiem gorqv deic-bung Ka'lengc hnangv Nậm Cang, Thanh Kim, Tà Giang Phing, yiem Sapa Win, Phìn Ngàn Sieqv yiem Bá Xá Win. Ga'hlen naaic hợp tác xã zungv giải quyết gong zoux bun jangx ziepc mienh zoux gong yiem deic-bung doic lương orn dingc mbaeqv 4 taux 5 ziouc nyaanh yietc hlaax nyieqc. Fih ndaangc mv gaengh bieqc hợp tác xã, yie kungx cemv mbiauh ganh zuangx ga'maeqc, seix zaangc aengx buangh camv diuh kouv. Mbaeqv zuqc mingh maaic huox bun kaeqv du lịch, ging jienh kouv haic. Dangv hitv duqv dorh meih douc gorn bun bieqc hợp tác xã, mbaeqv yie mingh gemh gaeqv ndie, zuangx tim camv nyungc ndie yiem biauv-hlen, maaih bun dorh meih, zungv maaih tim siou nzuonx, seix zaangc mv ndongc fih ndaangc kouv, gu'nguaaz duqv doqc sou gauh. Đấy là họ sẽ được hưởng những cái cây họ trồng ra. Đến đây là thu mưa thì có hỗ trợ là mưa, theo số lượng. Hnangv naaic mbaeqv muoz-doic duqv buonc leiz hitv bieqc zuangx ndie. Taux ih zanc siou maaiz buonc camv borngz tengx gorqv huov mienh mv yiemx houx da'sie gan jaax hlang. Mbaeqv baeqv lienh muoz-doic zuangx ndie duqv buonc leiz dangv zuangx ndie nzaaux sin zungv duqv jangx jiemx jiuc nyaanh. Gong zoux orn dingh bun siou nzuonx hlang, gauh hlang zuangx la'haux, phủ ni đăng ký bieqc gunv zoux gunv camv. Chị em phụ nữ là quyết tâm làm hồ sơ nhập vào rất là đông. Ih zanc houx da'sie Iu-Mienh maaih buo nyungc sản phẩm naaic mbaeqv wuom nzaaux sin bun phủ ni gan nqaang hitv yungz gu'nguaaz, ndie wuom bun gu'nguaaz, ndie wuom bun baeqv lienh nzaaux sin, jauv ndie nzaaux zaux. Ei gan dorh dangc da'meih, yietc sản phẩm duqv tim fai mv maaih buonc baav nyungc bun fu hormc doix gu'nguaaz laanh mienh nzaaux sin. Ga'hlen naaic, yiem 2018 hnyangx, dorh meih zungv cuotv zuangx dorh juoz nzuqc bieqc zoux youh, zorc duqv camv nyungc baengc hnangv buonv haa, m'nqorngv mun. Naaic sản phẩm zungv duqv kaeqv gorx-sienh lorz longc. Họ sẽ được hưởng những cái cây họ trồng ra. Đến đây là thu mưa thì có hỗ trợ là mưa theo số lượng. Haaix laanh mv bieqc houx da'sie zoux sic zungv duqv borngz tengx doic jaax hlang. Taux naaiv yie mbuo maaih buonc camv tengx muoz-doic maaih tim siou nzuonx hnangv jauv gauh orn dingh. Họ trồng cây, một năm họ thu nhập trong gia đình nó cũng mấy chục triệu, thì cũng ổn. Jauv jienv ndie nzaaux sin dorh dangc da'meih aengx cuotv nyaanh ceix liemh biauv yiem, trang thiết bị longc yiem seix zaangc zorc longc, bouh hlang phòng nzaaux sin daaih zoux saeng-eix dịch vụ. Lungh hnyangx dorh naaiv huov cimv jangx baeqv baan kaeqv taux longc dịch vụ, maaih siou nzuonx hlang bun dorh naaiv huov mienh. Ga'hlen naaic dorh dangc da'meih mbaeqv yienx hội viên Hội Phụ nữ yiem laangz zaangc cuotv zuangx phát triển kinh tế, zoux butv zoih dangv zuangx forng laanh. Ei gan dorh meih forng laanh mbaeqv yienx nyungc fu hormc doic lungh zaangc yiem deic-bung zuqc fioux longc cuotv gong camv guonv zuangx forng laanh maaih siou nzuonx hlang. Zingh dorng zuangx forng laanh dangv 2015 hnyangx taux 2016 hnyangx duqv 200,000 bun forng laanh maaic maaih duqv siou nzuonx bun dorh meih naaiv huov taux 700 ziuc nyaanh. Yiem 2018 hnyangx dorh cun mbuo 32 hội viên phụ nữ yiem houx da'sie jauv jienv bieqc dự án zuangx forng laanh. Ih zanc forng laanh zingh dorng duqv phát triển longc, duqv siou nzuonx maaih buonc leiz hlang. Nguyên thuốc tắm thì là đàn ông lại không có việc làm. Hnangv zoux ndie nzaaux sin, da'yietv mbaeqv phủ nữ nyei gong zoux ganh. Ih zanc douc gong zoux bun jangx mienh yiem laangz zaangc mbaeqv cun mbuo muoz-doic bieqc jauv jienv zuangx forng laanh. Taux hnyangx dueiv maaih duqv jaax hlang siou nzuonx orn dingh, bouh hlang phủ nữ yiem laangz zaangc nyei seix zaangc. Giám đốc hợp tác xã là chị Tần Tả Mẩy là một trong những cái người phụ nữ cũng khá là tiến bộ, có nhiều cái tiến bộ trong cái tư duy, trong cách nghĩ, trong cách làm và đặc biệt là cái lĩnh vực ngành nghề. Dorh dangc da'meih mbaeqv yietc laanh phủ nữ hiuv duqv hiuv hnamv hiuv zoux, jauv da'yietv mbaeqv yiem houx da'sie nyei zoux nyanc zoux saeng-eix, mbaeqv yienx yiem yietc diuc maaih bản sắc wuonh uv yiem deic-bung. Houx da'sie Iu-Mienh zoux saeng-eix yiem nông nghiệp maaih cuotv hei horngc maaih camv sản phẩm. Da'yietv mbaeqv Iu-Mienh nyei ndie nzaaux sin. Naaiv mbaeqv houx da'sie nyei sản phẩm hlang huox naaiv diuc benx biouv mv zeiz hnangv naaic. Phát triển kinh tế bouh hlang siou nzuonx bun guoqv-sie yiem gu'nyuoz houx da'sie nqorngv buonc maaih domh eix leiz douh benx sản phẩm dịch vụ yiem phát triển dịch vụ cộng đồng yiem deic-bung. Các cái xã viên trong hợp tác xã mà nó còn đóng góp một phần hết sức quan trọng, tạo một cái điểm nhấn về sản phẩm dịch vụ trong phát triển du lịch cộng đồng của địa phương. Naaiv norm biauv buo dengh naaic mbaeqv cơ sở 2 coqv duqv liemh benx bieqc 2018 hnyangx, dorh dangc da'meih zoux daaih fu-sux kaeqv dịch vụ nyanc hopv yiem jauv nzaaux Iu-Mienh nyei ndie. Naaiv mbaeqv phủ nữ Iu-Mienh nyei buonc ginv sin haih hnamv haih zoux nyanc. Dorh mbaeqv yietc cong mouh njang oix mongh duqv zoux cuotv jangv yiem camv deic-bung yiem gu'nyuoz saengv, douc benx qaqv gorn bun phủ nữ kov baeqc fin hoqc zoux ganh jaiv jomc jauv zoux faaux duqv butv zoih. Muoz-doic zien hnamv, leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac m'ndaaih phát thanh truyền hình Lueiz Saengv taux naaiv mbaeqv liuz aqv. Mbuo nor taux zuangx muoz-doic liuz fiem mangc ih mbuo leiz zingh, henv buangh muoz-doic bieqc gorngv leiz zingh ganh nqaang. Zien hnamv taux zuangx muoz-doic.